Many good dear say that the shame from you. A deep money. Tote agong Dhamma labuya. So you have a case that way. You have a case that way. Johnny Yaishiva. As you take the case that Kiriya, Yotover. The case that Kiriya could not be a very good dear. Tote from you with Dhamma, Yinja labuya. You did it, you jimbo. You did it, you resolution. Apamara, Mami Malia, Mabomasa. But you got Mali Hen at the war. She did ceremony at Piodo. You did you resolution of Pamara. Posa. Piquetly Hen at Pamara Pibomi. You have my body less family and left your door. Did we add to the camera? Boring are you? You are you, my ship. A dinner are you, my ship, boring are you, Lydia. A good ship with a good way, Pietro, Eminamian son. Nadia Sultane. You dear Roma, good way, good way, Pietro. How be this says already, Eminamian son. The Miasana Yunadia, Chimney people here to it. Go got silly, Nick and look me out. A dinya, Miaba. A dinya, Miaboa. You Muyaga, Miani Lucy, a dinya, and a lailu, Mamiu. Tiratan so. You Muyago. Tonyati, short Charlie. The water Taina Tara, Guida Sana, Sauna Gera. Juara Lana Chada, Middle Cadamilu, bit of when I was Savori. For what you did, Mimian Sanzani, below later, Shida. No Machalo, she seen that Malay, when I seen it Malay now. I don't know Charlie. Pivili time, Pivili ta. Pivili que Pivili sa. Pivi joa lancha, and Muyali, and I lovely at it. Go a Lunai, Lunai, the water I do. Kana nere, Bocomia. Pione Lucy, Caripu, Nadoma Sulu. Pivili, body, Tayata, the I do. I look to you about it. Eddie Muya, you turn name. She got Pietro sugar iron level. At this scene, like me, name. Daruma, she very much beloved Nini Logo, this is a medieval. No Jama, me love it. And I used it, looked at it, covered it. I didn't know when I built it, I built it, quiz. I did also see them, you the look over it. You the Apamara, you the Apamara. Pero, busy I see when you see and so on, when you and so on. Now I judge me, my judging and so on, I'm very low over it. Go a deep in Yarishini, who want to dear everybody at Hubra, so we don't. I think in Yarishida, so we don't. Kalana made Dariga, Josiva Lula, we don't, Minjari Ayarigo. Ma Divida, so we don't only. I did a solution and I am you the Ayota with her. I did let me see out. A truth of shame, Makana would in a report, I was solution.
လူတွေကများဘလောက်ပဲထိုးဆွတ်ကင်တွေပြီးမဲ့လို့နာလာကြီးလို့မငြင်းညူသလိုပေါ့လေမခန္ဓာဝေဒနာတွေကိုမငြင်းညူပဲနဲ့တတ္တိရှိရှိနဲ့ဆိုရနဲ့အထုရမယ်တဲ့ဆိုပါတယ်တော့အဲ့ဒါတော့နောက်ပိုင်းတတ္တိပိုင်းရောက်လာတဲ့ခါကျတော့ပြောမှာပါတော့အခုကတော့ဖြည်းဖြည်းသာသာလေးလုပ်ဖို့ရမျက်စိထိန်းဖို့ရနားထိန်းဖို့ရကိုယ်ကအသိပညာဘုဒ္ဓတရားတွေဘလောက်ပဲရှိရှိတရားထုစေကာလမှာတော့စကားမပြောတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုပေါ့လေကလျာဏမိတ်တိုက်ညွှန်ကြားသမျှပဲလိုက်နာမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ထားမျိုးအဲ့ဒါမျိုးရှိလို့ရှိရင်ဒါတက္ကိစ္စကရိယာယူသည်သည်ပြုခြင်းလို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒီပြောင်းပြန်စိတ်ပြောင်းပြန်ကတော့အတ္တကိစ္စကရိယာမယူသည်ခြင်းခေါ်ပါတယ် Yesterday, the Venerable Sayadaw mentioned that one has to perform one's work, one's meditation work, in a particular way, so that the wholesomeness. Pure wholesomeness arises, that it develops, and for knowledge to arise and to become strong. And there are many things or many ways in which we have to do our meditation work. Now, among these various ways that we need to, in which we need to do the work, one is Sakkacca and Kiriya. Namely, we should practice in a respectful manner, and thus wholesomeness will develop, and the knowledge becomes strong. So, respectful practice is tantamount to the arising of vigilance, of heedfulness, apamada. And if one carries out one's meditation practice in a disrespectful manner, then this amounts to the arising of negligence, pamada. And pamada translates as negligence, as forgetfulness, as failure, as carelessness. Now, this, or having to work respectfully, Sakkacca Kiriya, was mentioned yesterday. Now, when one actually carries out the meditation practice, then one will encounter, or then the physical and mental phenomena, the nama and rupa phenomena, will arise and pass away. And they will arise and pass away at great speed. Just now, an object arises, and the next moment it disappears. An old phenomenon gives rise to a new phenomenon. All of this happens at an extremely fast speed. Now, in observing these mental and physical phenomena, one cannot be slow. So, knowledge has to be fast, and one, in order to cope with what is happening, with the physical and mental phenomena happening in the body and in the mind, one needs to slow down all of one's physical movements. So
the process of sitting down has to be done slowly. The process of getting up has to be done slowly, such as and other movements, such as bending, stretching, and so on. And earlier on in the practice, at the beginning, a meditator would indulge in, or would occasionally do a movement suddenly, abruptly, and with this it's difficult to develop knowledge. So instead, when getting up from the sitting posture, one has to do this very slowly. Likewise, very slowly, one has to perform the bending, the stretching of the limbs, and so on, and the lifting, moving, and placing in the walking meditation, the opening and closing of the eyes, the blinking of the eyes, and so on. So a meditator should be like a patient, and a patient who's suffering from a back injury, and unless this patient moves around very slowly, his or her back or injury will hurt a lot. And likewise in the meditation practice, it is only when a meditator carries out the various kinds of movements, changes of posture very slowly, only then will knowledge be able to follow all the different events. Now, later on in the practice, the knowledge will become faster. Now, if one abruptly gets up, then this amounts to disrespectful practice, and so performing all movements, all activities in a slow manner means, or is one aspect of practicing respectfully, and respectful practice then amounts to vigilance, apamada, and disrespectful practice amounts to negligence, failure, carelessness, pamada. Now, even though we possess eyes to see with, yet as a meditator we should pretend not to have eyes not to see. Even though we have ears to hear with, yet we should pretend not to hear anything. Even though we may have much general knowledge, yet when we approach the spiritual friend, then we should not cherish the attitude of, oh, I know already everything this spiritual friend is saying. So, furthermore, especially when difficult to bear sensations arise in the body, then we should observe those without complaining and without whining. And we have to practice with much zeal. And later on, in the beginning, we have to do things slowly, and or we need to carry out practice, the movements slowly, and even though we may have much general knowledge, yet as a meditator we should pretend to be ignorant. So all these various aspects who are meant by Sakkacca Kiriya, namely respectful practice, honoring the practice. And the opposite of this respectful practice
then is known as Sakkacca Kiriya. Sakkacca Kiriya. တချို့ကိစ္စတွေမှာမြန်မြန်တွက်တွက်ပြုမှအကျိုးကျေးဇူးအကျိုးမဲ့တွေမရှိဘဲနဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေရှိနေတဲ့အရာတွေဆိုလို့ရှိရင်မြန်မြန်ထက်ထက်ပြုလို့ရပါတယ်ဆိုကြပါစို့လမ်းတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့အခြားတစ်ဖက်ကားတွေရှုပ်ရှက်ခတ်တဲ့အခါမှာဟောဒီဖြတ်တန်းကူးပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖြည်းဖြည်းနှင်းနှင်းလေးလို့မရပါဘူးမြန်မြန်တွက်တွက်ကူးရပါတယ်တော့မြန်မြန်တွက်တွက်ကူးမှအကျိုးကျေးဇူးရှိပါတယ်တော့ဆေးရုံကလူနာယောဂရံဖြီးစည်းလို့အင်းအားတွေကနည်းနေတဲ့အခါပြုံးနေထိုင်ပြုံးနေထပြုံးနေလှည့်စသည်ပေါ့လေမြန်မြန်တွက်တွက်ကြီးလူနာတွေကသွားပြီးတော့ခြင်လိုက်လို့ရှိရင်တော့မကြခင်အသက်ထွက်သွားမှာပါဒီတော့ညီညီသာသာလေးဖြည်းဖြည်းလေးခြင်ရပါတယ်ဒီမှာဒါမှအကျိုးကျေးဇူးရှိပါတယ်ဒီမှာကိုယ်တွေကလူနာမဟုတ်ပြီမဲ့လို့ယောဂီကလူနာလို့သဘောထားပြီးတော့လူမာနဲ့တူစွာကျင့်ဆိုတာကြည်တဲ့ကိုယ်ရဆိုတာလူမာလည်းလိုရပါတယ်နော်ဘုရားတရားဟောတယ်အနေချင်းလောက်သာထည့်ဟောပါတယ်တရားစစ်တဲ့ခါသာဖြည်းသာသာထိုင်ထားပြီးလုပ်ပါဆိုတာကိုလေထက်ထက်ပြောနေရပါတယ်နော်ဒီပုံစံအတိုင်းဖြည်းဖြည်းသာသာလုံးဝအကျိုးရှိတဲ့ကိစ္စဆိုရင်မြန်ကြီးသွားလို့ရှိရင်တော့အကျိုးမဲ့ဖြစ်တာပါပဲနော်ကျန်ကများမှာတော့ဒီလပတ္တသမဟောထားရှိပါတယ်စီပြည့်ထဲရတဲ့ခွက်ကိုတဏှာမှတဏှာပေါ့လေအကြောင်းရှိလို့ရွှေ့ပြောင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်လက်သွားတယ်ဆိုရင်ထိန်းသွားတာမလွန်ရအောင်လွန်သွားလို့ရှိရင်ဟိုလက်သွားရှိတုံခါပြီးတော့စီကိုလည်းဖိတ်သွားနိုင်တယ်လက်ထိန်းပြီးတော့သွားကိုင်းနဲ့တွေ့တဲ့အခါမိမိရလည်းကိုင်းရတယ်ရွှေ့တဲ့အခါမှာလည်းပဲမတိတ်ရမဆောင်ရအောင်ဆိုပြီးတော့အထူးသတိထားပြီးတော့ကိုင်းရတယ်နည်းနည်းလေးတိတ်ဆောင်လိုက်လို့ရှိရင်စီကခွက်ဆောင်သွားတယ်ဖိတ်ဆင်သွားနေတာပဲတော့ဒီတော့စီပြေးထားတဲ့ခွက်ကိုကိုင်းနဲ့တွဲရွှေ့ပြောင်းတဲ့အခါမျိုးမှာမြင်သာသာဖြည်းဖြည်းလေးပါလိကိုင်းရတွဲရတယ်လို့ရွှေ့ရတယ်လို့အဲ့ဒီလိုယူသည်မှုမျိုးရှိရမယ်လို့ကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါတယ်ဒီတိလပတ္တဇာဟောရတာတော့ရဟန်းတော်များတရားထုတ်တဲ့အခါမှာပြုံးနေထိုင်လိုက်ထားလိုက်ကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်စောင်းလိုက်ငဲလိုက်ကြွလိုက်လှမ်းလိုက်ဆိုတော့ကိုယ်ရကသိမြန်လွန်အားကြီးနေတော့အမြန်လုံးကိုတုံညအထိလျှော့ချနေအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီဥပမာလေးနဲ့ထည့်ပြီးတော့ပြောရတယ်ဥပမာလေးနဲ့ဥပမာကတော့အကျဉ်းသားတယောက်ကနာမည်ကြီးတဲ့ကဝေယဝလိကချီတဲ့ကိုကြည့်ကျင်တော့ဆရာအနာဝိရိတံတောက်ဆိုတဲ့အခါမှာတော့မင်းသွားကြည့်ကြည့်သို့တော်မင်းနောက်ကလူတယောက်တော့ထည့်လိုက်မယ်အမြဲတမ်းဓာမို့ထားမယ်ပေါ့လေဟောဒီစီပြည့်တဲ့ခွက်ကိုလည်းယူသွားနည်းနည်းမှမစိမ့်မတိတ်စီနဲ့စီတစိတ်ကြလိုက်လို့ရှိရင်တော့မင်းလည်းပင်ပိုင်းတော့မှာပဲဆိုတော့အဲ့ဒီလိုသဘောထားရမယ်ခြေသားတို့တဲ့ဒီတော့လည်းပင်မပြတ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဟိုကကာဝဲကိုမဲ့နေလို့ရှိရင်ဒီမှာစီခွက်မေ့သွားမှာပေါ့စီတစိတ်ကြလိုက်လို့ရှိရင်တော့ကနေပိုင်းတော့မှာပဲဒါကိုအသက်မြန်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဟိုမြင်ဝင်းကိုမဲ့ပြီးတော့စီခွက်ကိုတတိမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အကျိုးမဲ့ဖြစ်နိုင်တာပဲဒီမှာအဲ့လိုဥပမာလေးပေးထားပါတယ်နော်သိကောင်းတဲ့ဥပမာလေးပါသူကတော့ဟိုမဲ့နေလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာဝင်မှာပေါ့ပြုံးနေခုလိုက်ဆန်းနေစောင်းလိုက်ငယ်လိုက်လုပ်လို့ရှိရင်အမကကျဲသွားတော့လွတ်တိုက်ထားတယ်လွတ်ကုန်တာပဲတော့အဲ့တော့စိတ်ဆက်ဆက်လည်းမရှိတော့မယိုသေးလည်းပြုလို့ရောက်တယ်ပေါ့လေတော့အဲ့လိုတိလပတ္တဇဟောလိုက်တဲ့ခါမှာရတော်များဟာ
you the never attain to question the few that lower melody. I don't take a day say without the idea to the bottle so. Now, there are certain activities that have to be carried out quickly, and so for them to be beneficial. As an example, the Venerable Sayadaw would like to cite a person who wants to cross a busy road, a road where there's much traffic. Now, in this case, one cannot cross the roads in a slow manner. But instead one has to cross it quickly. Now, on the other hand, a patient suffering from various injuries and so on, and who's also weak, cannot get up abruptly, sit down abruptly, change from one posture into the other abruptly. If he or she does like this, then soon his or her life will take the exit route. And so the patient has to do everything slowly. And even though, as meditators, you're not a patient, yet you should practice like this hospital patient. Now, earlier in the retreat, the Venerable Sayadaw did exhort the meditators to do everything slowly, and in the text there is an example given for this, known as Telapata. So, a bowl filled with oil. Now, if one spills this oil, then this is not wanted. And when one moves this bowl of oil that is filled to the brim with oil, without proper attention, and the bowl tilts to one side, and then again one will spill the oil. And so when touching it, when handling this pot or jar of oil, then when moving it from one place to another, one should do this slowly. Now, the texts say that the monastics, when they practice, when they meditate, and when they change from one posture into the other, from sitting to standing, from standing back into sitting, and so on, they should do this extremely slowly. And the Buddha at one point exhorted a group of monks who were practicing in a careless manner with the following example. So at one time there was a man who had committed some wrong or so. A prisoner. And this man then was given the following, or he was given the following task to do, namely, to carry a jar filled with, or pots filled with oil to the very brim, and to carry this without spilling the least amount, or without spilling a drop of oil.
Otherwise, he would lose his life. So then, since this prisoner did not want to lose his life, he cherished his own life. He paid much attention. If he were not to have paid attention then to this pot of oil or pot of oil, then and if he would have looked around instead of paying attention to the pot of oil, then he would have certainly spilled some oil. So when handling this pot of oil, he had to be very attentive and make sure not to tilt it, not to spill any oil whatsoever, and of course he could not move about quickly, and so it was in this way that the Buddha exhorted the group of monks, and meaning that they should practice in a respectful manner and not jumping up and rushing around. And as a result of having heard this discourse, they practiced respectfully, and it is said that they had progress in their meditation practice. ကျင့်သုံးရတဲ့တရားဖြည်းဖြည်းသာသာလေးလုံးမှအကျိုးအမြတ်တွေကထွက်လာတယ်။မြန်မြန်ကြီးလုပ်လို့ရှိရင်အဲဒီအကျိုးအမြတ်တွေဆုံးရှုံးသွားတာပဲ။ဖြည်းဖြည်းသာသာလေးအမှုရာပြုလုပ်ပြီးတော့စိတ်ဆက်ဆက်ရှုလို့ရှိရင်ဒီမှာဝိရိယတွေလည်းပါသွားတယ်။အားစိတ်တဲ့သဘောတတိလည်းပဲပါလာပြီ။ဆွေးနွေးစွာမှတ်နေတဲ့တတိလည်းပါလာပြီ။ တမာရီလည်းပါလာပြီဝိရိယတတိတမာရီဆိုတော့တမာရီခန္ဓာ၃ပါးစိတ်ဆက်လေးလေးရှုခွင့်အောင်မှာတခါတည်းတစ်စက်ထည့်သွားပြီပေါ့လေပရိယုထနာကိရိတာတွေလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ငြိမ်းသွားလိမ့်မယ်နောက်အောင်လည်းမရှိနဲ့တဲ့သွားတယ်သဘောမှလေးတွေသိလာတဲ့အခါအနုစီယကိရိတာတွေလည်းပဲပြတ်သွားတာပဲတခဏတခဏ ဒီလနေ့ကတော့ဥဒိကမကိလေသာတွေကတော့ပြတ်ပြီးသားပါပဲအဲ့တော့အကျအလာနုကိလေသာတွေပေါ့လေဓမ္မတမမှာအတိအကျဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြတ်သွားတာဒီလာရောတမာရီရောပညာရောပါသွားတာတော့ဆင်းရဲခြင်းအကြောင်းကိလေသာတွေကိုဖြတ်တောက်နိုင်စွာရှိတော့ပြုံးပြင်းနဲ့မြန်မြန်ကြီးလုပ်လို့ရှိရင် မြတ်တာလေးကနည်းနည်းပဲဆုံးရှုံးတာတွေကများတယ်သူကလည်းဟုတ်ဒီတော့တမာရီခန္ဓာခေါ်တဲ့တမာရီတရားပညာခန္ဓာခေါ်တဲ့ပညာတရားမဖြစ်တော့တရားကကြာတော့လေတော့သီလတော့ပြည့်စုံတဲ့ထားအောင်ပါလိသီလကတော့ဥဒိကမကိလေသာလောက်ပဲသူကပယ်နိုင်တာပဲပရိယုဌာဏနဲ့အနုဇ္ဇကိလေသာမပယ်နိုင်တော့ တရားကကြားတယ်သူကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အကျိုးမြတ်တွေဆုံးရှုံးတာများပြီးတော့မြတ်တာအနေလို့အာမကောင်းဘူးဖြစ်နေတာစိတ်အားလည်းမကောင်းဘူးအသိဉာဏ်လည်းဖြစ်တော့ရည်ကြတာလည်းမရှိဘူးပေါ့လေဒီလိုဖြစ်သွားတယ် No, this practice of meditation has to be carried out in a particular fashion. Namely, only when one performs one's activities in a slow manner will the benefits arise. Otherwise, the benefits will not arise, but rather one will lose possible benefits.
Now, in doing things really slowly, 3 mental factors are involved, namely effort, virya, and mindfulness, sati, and concentration, samadhi. These 3 together are known as the samadhi group, samadhi khanda. And with this samadhi group, the obsessive defilements, namely the pariyuttana kilesas, have no chance to arise in the stream of consciousness. And when the mind is aligned, well aligned with the object of observation, and knowledge arises, then at least for that moment, the latent defilements, the anusya kilesas, will be temporarily cut off. And the transgressive defilements, the vitikama kilesas, already by observing sila, are taken care of. And so in one moment of noting, of observation, the 3 grades of mental defilements are temporarily cut off. Now, if one moves about abruptly, so gets up abruptly, sits down abruptly, and so on, and then one stands to lose a lot. And without concentration, samadhi, one will not be in a position to dispel the obsessive defilements, the pariyuttana kilesas. And without concentration, knowledge can no longer arise, and even if knowledge arises, then it's not strong, and it will not mature. It will not be mature. ဒုတိယတော့အသတိကြကရိယာသတိကြဆိုတာကစိစစ်မပြတ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်စိစစ်ပြတ်ဆိုတာဖောင်းမှတ်တဲ့အခါဖောက်တဲ့လာတိုင်းပေါ့လေအမှတ်ကစွဲမြဲနေရမယ်ဒီမှာရှေ့မှနေနောက်မှစက်နေရမယ်ပြင်မှုပေါ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲအဲ့ဒါကြီးဓမ္မနဲ့ဓမ္မစက်နေရမယ်နောက်ဖောင်းနောက်အပိန်နေမှလည်းပဲဒီလိုပဲစက်နေရမယ်အခြားပေါ်တဲ့အာရုံတွေလည်းပဲဒီတိုင်းပဲဓမ္မနဲ့ဓမ္မစက်နေရမယ်ကြားမရှိအောင်အလတ်မရှိအောင်ဒီမှာအဲ့လိုသွားရတာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဒီရှုမှတ်မှုတွေကပူကပ်ပြီးတော့ပေါ့လေအလတ်မရှိအောင်နေမှအောက်ပဲကောင်းတော့အောင်ပေါ့လေမှာအားရထွက်လာဒီအမှတ်ပေါင်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပူကပ်ပြီးတော့ဆက်လိုက်တဲ့အခါကျမှစွန့်အင်ဆိုတာထွက်လာတာပဲသူကတော့ဒီအဝတ်အထည်တွေမှာချီမြင်လေးတွေနဲ့အတိုင်ဖောင်းနဲ့ချုပ်ထားတာရက်ထားတာပေါ့လေချီမြင်လေးတစ်ခုအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဘာမှခိုင်တာမဟုတ်ဆွဲဖြတ်လိုက်ရုပ်တရက်ပြတ်သွားတာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလေးတွေတိုင်နဲ့ဖောင်းနဲ့သူ့အနေနဲ့သူရက်ထားတော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပူးကပ်ပြီးတော့အားပြုကြတာခိုင်နေကျိုးလေးတွေများဆိုသိခိုင်တာပဲနိုင်လုံးကျိုးလေးတွေများဆိုလေအမြင်လေးတွေပူပြီးကြစ်ထားတာအဲ့ဒီအားမရှိတဲ့အမြင်လေးတွေကိုပဲလွန်းပြီးတော့လိမ်ပြီးတော့ပေါ့လေကျိုးကြစ်ထားတာတမီးအနေနဲ့အားနေနေပဲလို့တမီးကနေ2မြင်ဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့2အား3မြင်4မြင်စသည်တိုးလာတဲ့အခါကျတော့3အား4အားအများအားဆိုတာအဲ့ဒီအားတွေဖြစ်လာတာပဲအဲ့တော့လိန်ထားလွန်းထားတဲ့အလွန်းတွေကိုပေါ့လေတစ်လုံးတင်နှလုံးတင်သုံးလုံးတင်ပေါ့လေကျိုးကျစ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့သိခိုင်မာတာပဲဒီမှာစွမ်းအားတွေပေါ့လေဒါလိုပါပဲရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့စိတ်ကလေးရလည်းတစ်ခုနဲ့တစ်ခုရှေ့နောက်ဆက်ဆက်ပြီးတော့ထူထပ်နေရမယ်ထူလဲထူရမယ်ထပ်လဲထပ်နေရမယ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုရှေ့မှနဲ့နောက်မှဆက်ပြီးတော့သွားမယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလိုဖြစ်ပါမှဒီတွေကအင်းအားတွေကစွမ်းအားတွေကထွက်လာတာတော့တူတူချာချာထွက်လာနေတာပဲတော့အဲ့ဒီလိုမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျဲနေဟားနေလို့ရှိရင်တော့အပမဒတဲ့မကျဲဘူးမဟာဘူးဆိုရင်စိတ်နေလို့ရှိရင်
Apamada လို့ဒီလိုဆိုရတယ်တော့ So the second quality that we need to observe in our work of meditation is known as asatacha, or asatacha kiriya. Now, the opposite of this is satacha Kiriya, and Sakkacca Kiriya means, or Sakkacca means continuation, perseverance, and so Sakkacca Kiriya is working continuously or in a persevering manner. So when the rising movement of the abdomen takes place, then the noting has to be continuous and steady and connected. And the same thing goes connected to the rising movement. And when the falling movement takes place, then it's the same thing. And the noting and observation should be continuous for the next rising movement, for the next falling movement, and for all other objects. So the noting, labeling, and observation has to, one moment of labeling and observation has to be connected to the next moment of observation, of labeling and observation, and without a gap, without a break. And the moments of labeling and observation should be connected as closely as possible. And when this is the case, then a tremendous strength will arise, or a tremendous energy will arise. Now, when one stitches and ties together or tacks together two pieces of cloth, then these two will be closely connected. And so just taking one piece of cloth, there won't be, nothing special will happen. But if one takes two pieces of cloth and with the help of a needle and a thread, one stitches, one pierces the needle through both of these pieces of cloth, and then ties or tacks them together with the help of a nylon thread, then the result is going to be very strong. And these two pieces of cloth will be connected to one another even stronger when the thread contains even more, or when a string contains a couple of threads, like two threads or three threads, and the result will be even better, so stronger. They'll be more or connected in an even stronger manner if the different various threads are closely and tightly intertwined. And so with this, the result will become quite strong. And so it's going to be difficult to remove the two, or to break up the two pieces of cloth, or separate them, And in the same way, our labeling and observation of the objects has to be well connected and should be in several layers, so covering each other.
And so when this is the case, and then an extraordinary amount of energy will arise. Now, if one's labeling and observation is not connected as described, but rather there are gaps between one moment of labeling and observation and the next, then negligence, pamada, will arise. And when one's labeling and observation is not wide or with wide gaps in between, interspersed by wide gaps, and then this amounts to apamada vigilance. အရိယဘုဒ္ဓခုထဲမှာထိုင်နေခြင်းဖြစ်ဖြစ်ရက်တုံးဖြစ်ဖြစ်ဈေးရလျှောက်တုံးဖြစ်ဖြစ်လဲနေတုံးဖြစ်ဖြစ်တခုခုမှာပေါ့လေအမှတ်တရတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်နေပြီပဲလို့အရိယဘုဒ္ဓခုကနေပြီးတော့အခြားအရိယဘုဒ္ဓခုပြောင်းတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမှအမှတ်တရအဆက်ပြတ်သွားတတ်တယ်ဥမာတရားနေပြီးတော့ပြုံးနေထားလိုက်တာထားခြင်းနဲ့စိတ်အစင်းစင်းပေါ်လိမ့်မယ်လေအဲ့ဒါလည်းမိအောင်မှားရတယ်တမင်းတော့မရှားကြပါဘူးမိနိုင်အောင်ပေါ့လေဖြည်းဖြည်းသာသာလုံးဝအဲ့ဒါလည်းမိတာပဲထားခြင်းနဲ့စိတ်အစင်းစင်းကြောင့်ထားရုပ်အစင်းစင်းတလဲမလို့တီးချင်းပေါ့လေဟိုကမြင့်တယ်သွားတယ်ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့မြင့်တယ်သွားတဲ့သဘောနဲ့တရားရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့ခွင်ကြအဆက်မပြတ်တဲ့ခါတည်းလိုက်ပါသွားမှာမတရတမမကနေပြီးတော့ပြင်းနေတာတွေဘာတွေပေါ့ဒီကုလှည့်ကျင်တာတွေအကုန်လုံးတောက်လျှောက်အစင်းရလျှောက်တဲ့ခါမှလည်းပဲခုနအမတ်ဒီပါသွားအစင်းရနေပြီးတော့ပြန်ထိုင်တော့မယ်အပြုမှလည်းပဲထိုင်မဲ့နေရာရောက်တဲ့ခါကျတော့ထိုင်နေတာတွေထိုင်ချတာတွေစသည်ပေါ့လေအရိယဘုဒ္ဓခုနဲ့သူအပြောင်းလဲလေးတွေမှလည်းပဲဥဆောင်စိတ်ကလေးတွေကအစပေါ့လေဥဆောင်စိတ်ကလေးတွေကြောင့်အစင်းစင်ဖြစ်တဲ့အမူအရာလေးတွေလည်းအကုန်လုံးအစင်းစက်မပြပါလေခုနကျိုးမြင်လေးတွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ပူးကနေမှအင်အားတွေထွက်လာတယ်ဆိုတာမျိုးလို့အဲ့ဒီသဘောလို့ဓမ္မနဲ့ဓမ္မဆက်ဆက်သွားလို့ရှိရင်အားတွေကထွက်လာတာပါအဲ့ဒါလိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့စဉ်းစားကြလဲပြည့်ရပါတယ်ဓမ္မမိကြီးမပေါ်တဲ့ခင်မှာတော့ထင်းကြောက်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပို့ရတယ်မိထွေအောင်ဆိုပြီးတော့ပူလေးတွေအားစိတ်ပို့ရလေလေပဲပို့လိုက်ပူလိုက်နားလိုက်ဆိုရင်တော့မိရတော်နဲ့မထွက်ဘူးပူလေးအားစိတ်ပို့ရလေမိထွက်မှာပဲနားလိုက်ရတော့တာပဲအဲ့ဒီလိုသဘောမျိုးပဲအခုခေတ်ဆိုလို့ရှိရင်ဂျင်နရေတာနဲ့ဒိုင်နမိုဘောလေးတွဲထားတာကြားရတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်သွားတဲ့ဆက်ထားတဲ့ကျိုးရရှိတယ်ဘယ်နှပတ်လဲလို့ရှိရင်မိထွက်နိုင်တယ်ဆိုတော့သူတို့တွက်ထားတာရှိတယ်အပတ်လဲမှမိရထွက်တာအပတ်မလဲလို့ရှိရင်မိမထွက်ဘူးတော့ရုပ်ရလဲဒီတိုင်းပဲအမှတ်လဲပေါအောင်မှရတယ်ဒီခုနဲ့ခုဆက်ဆောင်မှအတိညာမိရတယ်ထွက်လာနိုင်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒီသဘောမျိုးနဲ့နှိုင်းစားပြီးတော့ပေါ့လေအမှတ်ဆက်ဖို့သိလိုအပ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေနားလည်ရပါတယ် It's quite commonplace to lose one's mindfulness, or for one's mindfulness not to be connected when changing or during the transitions from one posture into the next. So change from the sitting posture into the standing posture, or from standing into walking, or from walking back to standing and into lying. These sitting postures, or these postures, are known as Iryapata. And so especially when one gets, or this one breaks one's continuity of mindfulness when one
gets up from the sitting posture and changes into the standing posture, and when this happens in an abrupt manner. So it is because of a series of intentions that gradually the body changes into the standing posture, and the movement, this change takes place slowly, inch by inch, and one should be mindful of it. And likewise, in turning the body, there too mindfulness needs to be there. And when one does the walking meditation, then this too should be done with continuous labeling and observation. And when sitting down, then there should be mindfulness, there should be labeling and observation of all the intention of everything, everything in a continuous manner, and beginning with the intentions, a series of intentions. And when all of one's activities are carried out in this way with continuous labeling and observation, then a power will surely, or an energy will surely arise. Now, in the old days, when producing a fire, one had to rub 2 sticks or 2 stones against each other. Now, if one does this, taking breaks in between, resting in between, then it won't be easy to, or fire will not ignite that quickly. Now, during our present age and time, light is produced or gets produced, for instance, with the help of a generator and a dynamo. Now, it is only when this generator runs, or the dynamo runs revolves at a certain rate, certain number of revolutions per minute, that light will be produced. And this can be, one can calculate this, how many revolutions per minute are necessary. And just like a certain number of continuous number of revolutions is necessary in order to produce light, so too in the meditation practice, the continuity of one's labeling and observation is necessary to produce the light of knowledge. And so you need to understand the importance for the continuity in the continuity of the notings and of the observation. အနည်းဆုံးဥပမာပြရလို့ရှိရင်တော့မော်တော်ယာဉ်မှာပတိအိုးထဲမှာဟိုဒီခြာရှင်ဝင်ဖို့ဆိုတာကတော့အားဝင်ဖို့ဆိုတာကတော့အင်းစက်ကလဲပတ်နေမှာအင်းစက်ကနေပြီးတော့တစ်ဆက်ပတိအိုးထဲမှာခြာရှင်ဝင်ရတာခြာရှင်ဝင်မှပတိအိုးအားပြည့်ပြီးတော့ဗောလေဆက်နှိုးလို့လွယ်တယ်မီးလည်းပဲအလိုလိုပြည့်ပြည့်အသုံးချလို့ရတယ်တပြည့်လိုအပ်တယ်လို့လည်းအသုံးချလို့ရတယ်တော့ဒီတော့သူကလဲပတ်နိုင်မှအားဖြစ်တာမလဲလို့ရှိရင်တော့ရှိတဲ့အားတော့မှဆုတ်သွားတာပဲတော့ကာယတ္တများပြီဆိုလို့ရှိရင်ပတိတော်ပြီးတော့ဆက်နှုတ်လို့တော့မရတော့ဖြစ်တာလို့ပါပဲဒီတော့အဆက်မပြတ်ကိုအင်းဆက်လဲနေလို့ရှိရင်ပတိအိုးထဲမှာခြာခြင်းကဝင်တယ်လို့ပဲတော့ကျုပ်ရလည်းအဆက်မပြတ်အားထုတ်လို့ရှိရင်စိတ်အစဉ်မှာအမှန်အားကောင်းတဲ့စိတ်ဆွမ်းအားတွေပေါ့လေစွမ်းရည်တွေပေါ့လေဝင်နေတာဝိရိယစွမ်းရည်တွေတတိစွမ်းရည်တွေသမာဓိစွမ်းရည်တွေ
နောက်အာရုံမရှိနဲ့တဲ့ပြီးတော့သောမှတည်တဲ့စွမ်းရည်နေပါလိမ့်ဒါတရားဝင်နေတာပဲဒီမှာယန္နာဆိုလို့ရှိရင်ငါကရှိတဲ့ဟာတော့မှပြန်ပြီးတော့ဆုပ်ယုပ်ပြတ်သွားနိုင်ပါတယ်ဒီမှာဒီတော့ဒီတရားကသူကအထုတ်နိုင်မှအားပြည့်တာအားရှိတာပဲသူကအားကြီးရော့သွားတာမဟုတ်ဘူးသူကတော့အားကြီးပြည့်လာတာသူကအထူးသဖြင့်စိတ်အားကြီးပြည့်လာတာစိတ်အားပြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရုပ်အားလည်းအလိုလိုပြည့်လာတာပါတိတ်ကိုအားရှိတာတောင့်တင်းလာတာရုပ်လည်းပဲ To give you the closest example, in a car there is there will be a battery, and this battery can only be charged when or the battery needs to be charged with recharged with energy, and so if the battery does not get recharged, then one cannot use it. And the recharging of the battery takes place only when the car is, or only when the engine moves at a certain number of revolutions. And if the car does not drive, then the charge will not, or it will not be possible to recharge the battery. So the same thing goes for recharging the stream of consciousness. And when one's mindfulness, one's labeling and observation is continuous, then the energy of effort, virya, of mindfulness, sati, and of concentration, samadhi, will enter the stream of consciousness. Otherwise, nothing special will happen. And it is only when one carries out the practice that the energy arises. Not doing the practice, when one does undertake the practice, then a powerful energy, a very powerful energy arises. ဒီတော့အထုတဲ့ခါတော့အထုပိုင်အစမပြတ်ဒါပေမဲ့လို့နားတဲ့ခါလဲနားလိုက်အားတဲ့ခါလဲအားလိုက်ငေးတဲ့ခါလဲငေးလိုက်တွေးလိုက်ခါလဲတွေးလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျန်တဲ့အစစ်ပြတ်သွားတယ်သူကတော့အဲ့ဒီလိုလည်းမရှိရဘူးအဲ့ဒီလိုရှိနေလို့ရှိရင်အနုဇာပမာဒဝင်တာပဲတော့အဲ့ဒါကိုအနတ္ထိတကရိယတခေါ်တယ်အစစ်မြင့်တဲ့ရင့်ကျက်တဲ့ကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာယနာပြီးတော့ပြုလုပ်တာတဲ့တရားထိုင်ပြီးလို့ရှိရင်ပြီးမှလည်းလေးဆိုပြီးတော့တဏှာမှာထိုင်ပြီးတော့ငေးနေတာငိုင်းနေတာပါလေအပန်းဖြေးနေတာပါလေဒါမျိုးတွေပေါ့အဲတခါလေးအိယာပေါ်သွားပြီးတော့လှဲလိုက်တာပါလေတွေးလိုက်တာပါလေဒါမျိုးတွေပေါ့အဲလိုဆိုရင်အမကမဆက်တော့အမတ်ဒီကျဲကုန်ရတယ်မှာလေကျဲကုန်တော့ငါကစုထားတဲ့အားလေးတွေတခါရော့ကြသွားပြန်ရောတခါထားအထုတ်ပြန်တခါအထုတ်ရပြန်ရောကြားရမှာလက်ပြန်ရောကုံသွားပြန်ရောဆိုတာပါအထုတ်လိုက်နားလိုက်ကုံသွားလိုက်အထုတ်လိုက်နားလိုက်ကုံသွားလိုက်အဲ့လိုဖြစ်နေတာပါလေအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အနတ္ထိတကရိယတာခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့ဒါအနုဇပမာဒမယမလားအထုတ်လို့ရှိရင်တော့အနုဇအပမာဒဖြစ်တော့ပါNow, when one undertakes this practice without a break, but occasionally takes a rest or
occasionally is free, and or when one is free, one gazes, one thinks, reflects, and so on. Then the continuity of one's practice is, or the continuity is lost, and this kind of practice is known as Anattita Kiriya, which means stop and go practice. It's an interrupted, discontinuous type of practice. And when after a sitting, a meditator takes a rest, or maybe lies down on the bed, or spends some time thinking, and then the noting becomes very wide, interspersed with gaps, and one's energy drops off, and then one may decide to sit again, so the energy increases a little bit, and then after the sitting one takes a rest, and so the energy is lost again. So this form of a discontinuous stop and go noting, resting, practicing, and so on. This kind of practice amounts to Anattita Kiriya, which is then a form of refined negligence, pamada, and not practicing like this, but rather in a continuous manner. Then this amounts to refined apamada. Yogi ha diyama 24 နာရီရှိပါတယ်စစ်မပြတ်ပေါ်လေမရမနာမှတ်နေရတာပဲလုံးဝအိပ်ပျော်တဲ့အချိန်လေးပဲရနာချိန်မရှိပါဘူးတနေ့အိပ်ပျော်သွားလို့ရှိရင်တနေ့နာချိန်ပဲနိုင်အိပ်ပျော်သွားရင်နိုင်နာချိန်3နိုင်အိပ်ပျော်3နိုင်4နိုင်အိပ်ပျော်သွားရင်4နိုင်နာချိန်အိပ်ပျော်တဲ့အချိန်လေးတော့ဘာမှမမှတ်နိုင်လို့မှတ်လို့မဖြစ်လို့နားလိုက်ရတာပဲနိုးလာတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ရပြီးတော့အိပ်ရဝင်ပျော်သွားတဲ့အထီပေါ်လေးဒီအတွင်းမှာလည်းမှတ်နေရတာပဲအစမပြတ်အဲ့ဒါလိုလုံနိုင်ပါမှစွမ်းအားရဖြစ်လာတာတော့စွမ်းအားရတက်လာတာပဲတချို့တော့ညှိကြတယ်ညမရတော့ကမ္ဘာထဆရာများတိတ်ဖိအားပေးတာပဲတိတ်ဖိတာပဲတော့ညှိတယ်လေတော့ပြည်တယ်ဆိုတာဘုန်းကြီးတော့ကလျာဏမိတ်တာပြီးပေါ့လေပြောတဲ့နေဟာပြောပဲတရားထုတ်တယ်ဆိုတာဇေယျတွေရှိလာဖို့ဇေယျတွေရင့်တန်လာဖို့တရားရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာတွေမှာအတားစီးရဖို့အသိဉာဏ်တွေဖြစ်လို့စိတ်တွေရင်းကျက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လောကရဏခံနိုင်စွမ်းရှိဖို့စိတ်စွမ်းအားနဲ့စိတ်ဒီခုခံအားတွေပေါ့လေကောင်းဖို့ရအတွက်ပေါ့လေအားကပြည့်ပါမှလောမှုအားနဲ့ခုခံအားကောင်းနေတာပဲဒီမှာဒါတော့ဘုန်းကြီးတို့ကလျာဏမိတ်တာပြီးပေါ့လေဒါတော့တိုက်တွန်းမှာပါပဲဖိအားပေးလည်းပဲဖိအားပေးတယ်လို့ပြောလဲကြည့်ရလည်းပဲဘုန်းကြီးတို့လုံမှာပါပဲဒီမှာမလျှော့ပါဘူးဟုတ် Now, a meditator has to practice for the whole day, and so in a day there are 24 hours, so he or she has to practice for the whole day except for the resting hours and the sleep at night. May this be 1 hour, 2 hours, 3 hours, or 4 hours. And when one practices like this,
then energy will arise. Now, some have complained that certain Burmese meditation teachers and Burmese Kammatthanacharyas give the yogis a lot of pressure. And so the Venerable Sayadaw U Paṇḍitā, being a spiritual friend, distinguished spiritual friend, knows, of course, that only when the meditators have energy, that they can practice properly, and only then can they withstand the worldly conditions, the loka dhammas, and only then will they have a proper resistance and repelling power. And so the Venerable Sayadaw, being a genuine spiritual friend, Kalyanamitta, will continue to push, to give the meditators a good push. He will continue to exhort them and encourage them. And with this regard, he's not going to give in at all. Yana Loda, Uriya Apua Meshido. Pore Ayu Maluta Manebuya and Dwe Atapas, Aburivia Atom. No chat take your salad de Voriha. Jasindori. Nene Jasin, Mena Jasinabe. The Yadamangira do the Paris or they go Jasindora. Toba Miaha, Buddha Michiruchi, Kedoyo. A Buddha she'd be a Toba, Piana Vito Cinema, a ye pionira. Dalove, Segale Kedo de Tobalu. I say, Lula Uria, Piadore Soluci, Nene Piadore, Nene K. Piedora. Mianga Nanaji, Mianga Piedora, now a Buddha Shimishiro, so is a Kedo. Erika Lolo Viaro, whatever. Let him say that. As I will let me say that, whatever. Era only now dita cover, only now dita, Semabia. Eugene Kore, Piana Huboni, Uria Piana, Buddha Nehu, Buddha Meshimu Sika, Issaji Pivido. Look, Piviwa Mabineno, I look at that. Era Pamada Kore. A Buddha disease, she neither say her. Tolla Biravoli, Pipsella, no jet of Sellanida. Apamara made up Sinidor. Now, when a meditator practices in a discontinuous manner or in a stop and go manner, then there will be, or then the heat of effort of viriya gets lost. Now, the heat here is known as atapa, and in the Pali language, so ardent energy, or burning heat, if you like to. And this means that one has to be alert, active, energetic, ardent in one's practice. Now, if on the other hand, one rests every so often, then this heat of viriya or atapa will get lost. And butter, if heat is not applied, then it may
in a cold room, it may, or it will congeal, it will solidify. So the same thing happens for the mind. If there's no effort applied or exerted, and then the mind will increasingly congeal or solidify. And with such a congealed mind, one can no longer work. It's no longer workable. And this condition is known as olina wuttita in the Pali language, namely a state or a sluggish, inactive condition. One is slacking off. And because one no more applies heat, the mind ends up in this state. So rather than being in a state or condition of olina wuttita, we have to be alert, active, and moving, so to speak. And this then, or in this case, appamada, namely a refined form of appamada, of vigilance, will always be there. လူတွေမှာအသက်ရှင်ဖို့ရအတွက်အကျော်တဲ့မှာသွေးတွေကလေပတ်သွားနေရပါတယ်သွေးတွေတစ်စီလေပတ်ဖို့ဆိုတာကပူနွေးနေမှခန္ဓာကိုယ်ကလေပတ်နိုင်သွေးလေပတ်နှုတ်ကောင်းလို့ရှိကျမ်းမာရေးကောင်းတာပဲတဏှာရကပေါ့လေအေးပတ်ပြီးအေးမိပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနေရာခဲသွားတာပဲဒီကုလုံးအေးပတ်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ယောဂတွေလည်းရနိုင်တာပဲအခုဆောင်းခါဒီမဆက်ရှိရှိကအေးမျိုးဆိုလို့ရှိရင်အပြင်မှာအနွေးတယ်မရှိဘဲနဲ့နေလိုက်ရင်9မိနစ်တွင်ခါလေးကိုကြွသွားမှာပဲဒါတော့သိကြတယ်ဒီမှာဒီတော့အာရဘလုံးနာဝရိယတွေနဲ့ဓမ္မသွေးဟာလက်ပတ်နှုတ်ကကောင်းတယ်ကောင်းတယ်လို့ကောင်းတယ်ရထားလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အေးသွားတော့ဓမ္မသွေးလက်ပတ်နှုတ်ကမကောင်းတော့ရတယ်လို့ဖြစ်သွားပြီဓမ္မသိရသွားလို့ရှိရင်ဓမ္မအသက်လည်းထွက်သွားနိုင်တာပဲတော့အဲ့လိုဖြစ်နေတာဓမ္မအသက်မထွက်သည့်တရားအောင်တော့ပေါင်းပါလေလေဆိုပြီးတော့ပေါ့လေဒီအာအပြည့်မပေးတော့ထိနမိတာကလွှမ်းမိုးသွားတာပဲတော့စွမ်းအမထုတ်တွတ်ဆုပ်တဲ့သဘောပေါ့ထိနစွမ်းအတွေကုန်ကားပြီးတော့ပင်မနွားနေပြီးတော့ပေါ့လေရေးသားခိုးတဲ့သဘောပေါ့လေတော့အပြင်းထူတဲ့သဘောဝင်လာလို့ရှိရင်တော့လုပ်ငန်းမှလည်းပြတ်သွားတော့တာပဲတော့အဲ့လိုအခြေအနေဆိုင်လို့ရှိရင်ပမာဒခေါ်ပါတယ်အဲ့လိုအခြေအနေမဆက်ရအောင်ဓမ္မသွေးလက်ပါနှုတ်ကောင်းအပူရပြင်းအားဆိုင်နေလို့ရှိရင်အပမာဒအဲ့လိုဆိုရတယ် For human beings to be alive, it is necessary that the blood circulates in the body. And this is possible only when the blood temperature is somewhat warm. And otherwise it cannot circulate properly. And if certain place of or certain part of the body is not covered, then that part of the body will be cold, and there the blood cannot circulate properly, and one may end up catching some disease. And here at IMS in the winter it's quite cold, and if one stays outside, then the blood certainly cannot circulate properly in the body anymore. Now, likewise, for the circulation of the Dhamma blood in ourselves, and so this Dhamma blood has to circulate at a particular rate.
And if one stops practicing, then this Dhamma blood will no longer move about. And at this point, it is at this point that sloth, tina, and metta, torpor, or torpor metta, will arise in one's practice. Now, tina has the nature of not exerting energy, of withdrawing, retreating, and metta is characterized by being exhausted, worn out, and leading to dullness, sleepiness, nodding, laziness, and so on. Now, as such, when sloth and torpor, tina, metta arise in one's practice, then such a condition is known as, or is given as pamāḍa, refined form of negligent. If this condition does not apply, and one practices with much urgent and ardent energy, then this amounts to the refined form of vigilance, apamāḍa. လက်တွေ့ပြောရလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးအခုဒီမှာအေးပါတယ်ဘုန်းကြီးဖို့တော့သိအေးတယ်ညာဘက်လက်ဒီဖုံးမထားလို့ရှိရင်အေးရပါမမသိပတ်သွားတာပဲမသိတော့တနည်းမှတော့ခဲနေတယ်အဖူကြီးဖြစ်နေတယ်ဒါအေးပတ်တာပဲဆိုပြီးတော့ဟိုဆုနာစီရီကဆေးနေပုံလေးပုတ်ပြီးတော့ပူပူလာတဲ့ခါကျတော့အခဲရနေနေပြေသွားတယ်ဦးနေနဲ့ရှိနေသေးတယ်ဒီတော့ဓမ္မသွေးတွေမခဲရအောင်ပေါ့လေဘူရပြင်းအထုတ်ဖို့ရအတွက်ဒီနေ့တဏှာကြီးပြည့်သွားတာနဲ့မဟုတ်လို့ခွန်ကြီးလေးနဲ့တိုက်တွန်းပါလေ So, to give you a very practical example, taking the right hand of the ventral side, right now it is cold. So, if it's because it's not covered, it's cold, and so the blood in that certain part of the body is somewhat congealing, and this then may lead to catching a cold, so to speak, for that area, or where one can catch a cold, and but then. Oh, and he says that in his right arm, he has an area that is an area of cold and congealed blood, which is about 2 inches long. So, so when practicing in a stop and go manner, then your practice, your Dhamma blood may congeal. So the Venerable Sayadaw would like to conclude today's Dhamma talk by seriously encouraging you and exhorting you not to let your Dhamma blood congeal. And this is it. Sadhu, sadhu, sadhu.